Iwe epwe ne bad music, ua ongei chara, meinisin iwe, pwe rei epwe mwei, iwe sa tapweno mwirin. Yes, sir. chapur ngenikemi meinisin. Ai tori no chok kunok. Over there. See? I don't know. Wait, never mind. Epwe fis ei sokkun, wata pari, pakaitena, sengen me pwapwa ren atata. Iwe ua sopweno, iwe ua pwan ekieki esap fis ei fansoun. Iwe ua pwan ekieki pwitata ewe achocho a fit ie. Ai we sinei pwitata seni Korea, tori Xavier, tori university, major 3.5 eto 3.8. Ese tongeni epwe turutiw. Valedictorian seni Korea ngeni Xavier. Ina popun ngang ua me pachengen me pwapwa. Seni an tonong, an me freshman me University of Hilo, epwe chok namot dean's list. Iwe ina popun ngang me pwan kinisou, ngang me pwan mochen epwe pwan fis ei ran ikenai. Saingonon, kinisou ngeni inei we Nana Rosina. Kinisou ngonuk ren om pwan pesei ran ikenai epwe fis. Pwan kinisou ngonuk ren om pesepes ngeni tata an epwe pwan achocho non ach sukun. Pwan kinisou chapur. Kinisou ngeni mama, pwan ren an sipwe ren an achocho non pekin iotek. Ina met ka fori, pwan achocho non iotek. Kinisou ngeni Jeff me David, pwan kinisou ngeni Uncle Richina, chon Jani, pwan Uncle Fred K, Nisa me Rosa me Kuku, Opa, Tessa, thank you very much for coming today. I love you guys. Thank you, thank you. Aramas fan meinisin, pun meni kewe, kinisou chapur, Randy Agnes kinisou, Emma Ranton kinisou, Amina, Chelsea kinisou, Tiani Paino, Pepino, Kota, kinisou, Pamela, Sebani, David, kinisou chapur. Thank you, thank you very much from the bottom of my heart. Thank you very much. Kinisou Mersa, Mersa, kinisou chapur. Pamela, kinisou, ane dessert, ne momo. Nei ese fauno, etera, my cheerleaders, Yuma, Riley, Tia, thank you, and all the sisters. Kinisou chapur ren mettoch meinisin. Sipwe omokutuach, sipwe